Di dalam satu kehidupan, di mano saurang pamuda yang iduik jauah dari kato sanang, iduik bak padi ampo, niaik lai nak samo tabaok jo nan lain, tapi malang, tasisiah ditabangkan angin. Antah itu dalam urusan bakawan maupun dalam urusan bacinto. Dan katiko hati tacinto bungo nan kambang, muluik hanyo bisa diam, dan hati pun bakato, ndak ka mungkin ameh nan jo loyang bisa basatu. Di situ diri hanyo bisa manyimpan raso, hinggo parasaan anguih mambaro bak api dalam sakam. Pati, salamat bana. Yo, Tek. Ado baa lah, Tek. Ambo cako ka manyabuik iyo Daraman cako ka. Jadi, ambo jatuah ka dalam batayia. Tu baa lai ndak takilok kaki tu? Lai ndak ado baa lah, Tek. Lai sakik-sakik saketek se nyo, Tek. Kok lai ndak baa, bauruik je lah ka siap santa nah. Ndak se lah, Tek. Beko di rumah se lah bauruik pakai minyak so. Iyolah nak, elok-elok, hati-hati se di jalan yo. Makasih, Tek. Jadi, Tek. Woi, nan caliak, jalat paratian tu, ah. Anak gadih urang nan caliak, ket. Ndak ado dicaliak lah, boy. Mato urang dijago. Sampai siko salamat. Beko curiga lo amak dek ka. Kanai ka barang ka. Itu sajo lah sudah. Lai, Mat. Makasih banyak yo, Mat. Ayolah, elok-elok yo. Yo, Mat. Nak ka cameh amak dek ka. Mancaliak kondisi dek takakau. Rancak dek tahan sakik ko sabanta lu. Dek elok-elokan jalan dek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah baliak so, Padli? Baa mangko basah-basah badan Padli? Ndak ado lah, Mak. Ambo cako ka baliak latihan ka, latiah-latiah. Jadi ambo mandi di batang aia cako ka. Ayolah, mandilah dulu, mandi, gantilah pakaian yang basah-basah tu lu. Jadi, Mak. Padli. Oh, Padli. Padli. Yo, Mak. Ah, nan bapikia nak dalam makan ko manuang jo. Sadau lah, Mak. Yo, jan mamanuang-manuang jo, risau lo Mak mancaliak. Sadau lah, Mak. Ko mau ka makan, yo. Takana pulo jo denai. Padli! Yo, Da. Adi, Da. Yo, Da. Adi, Da. Duduak dulu. Mungkin ado nan ka Da sampaian ka Padli, nah. Adi, Da. Iyo, satantang bacaro Uda iduik di kampuang, si Padli tahu, kan? Iyo, Da. Takah, indak dulu padok pangana Uda di kampuang ni, Padli. Uda dek takana dunsanak padusi, kamanakan, walaupun si Padli sapupu jalan Uda mah itu, kan. Iyo. Nah, sina indak, alah nampak lo Uda sabagai pangganti, pambimbiang untuak adiak-adiak jo kamanakan-kamanakan Uda, nah. Jadi, untuak ka pambimbiang kamanakan-kamanakan Uda, mungkin alah ado si Padli nan nampak Uda kini. Yo, kok badan lah nan nampak sadang elok Uda, ndak ka ragu Uda raso lah. Mungkin kok pikiran, mungkin lai bisa etek nan manyaran lah. Walaupun awak basapupu namonyo mah itu nak. Cuman tujuan Uda maimbau Padli kamari, takah Padli tahu aktivitas Uda salamo di kampuang, salain Uda manjalo, maojek, bapalak, pasti Padli tahu lah, takah Uda kadang soto banyak sangeneknyo tantang iyo baraja basilek, namonyo awak urang Minang kan harus baraja basilek, awak andak ka pai ka marantau itu nak. Iyo, Uda. Jadi lah padok na pangana Uda ka marantau kini. Jadi si Ninda bisalah Uda magiah sasuatu untuak si Padli, bisa ka dipacik-pacik lah mulai tu. Tantang panguasai kok basilek, kok garakan silek, baa manuruik si Padli? Kalau emang iyo niat Da lah panuah untuak marantau, baa nan ambo tahu, ambo tahu baa Uda pandai basilek. Jadi, kalau mah iyo Uda ka magiah ka ambo, ambo siap manampuah ilmu dari Uda. Yo, kalau ilmu itu tu sangat sanang lo ati Uda kini nah. Alhamdulillah, kalau lai namuah lo adiak Uda mampadalam ilmu tibo nah, baso awak di kampuang. Jadi Uda ringan lo raso jo Uda, ndak ragu Uda ka si Padli lai lah, lah ilang karaguan Uda. Untuak kini, ambiaklah palangko-palangko gadap lah. Beta, sarawa silek bagai. Caliak se dalam panado lah. Bawa se punyo Uda sakali yo. Jadi, Da. Jadi untuak samantaro, mungkin cubolah perhatikan garakan. Oke, perhatikan sajo garakan dulu. Lah, Padli lai. Rancak lai, riang samo sakali lai. Ayolah, lah. Mak, ambo kini ka lansuang pai latihan kurambik, Mak. Yo, jan tangah malam nah babaliak. Kan lai lalok di rumah beko. Lai, Mak, ambo lai lalok di rumah. Iyolah, elok-elok yo. Elok-elok se lah latihan. Uci. Iyo, Mak. Anta jo julo Amak ka teras sabanta. Di ma latak pitih Amak tu? Dalam lamari, ambiak yo. Iyo, Mak, ambo siap-siap lu. Assalamualaikum, Nai. Waalaikumsalam. Lai ado pupuk NPK hijau di, Nai? Lai ado, bara kilo pupuk e? 10 kilo, Nai. Eh, ko Uda yang basobok jo amak patang ndak, Da? Dek, iyo, Dek. Oh iyo, awak lah ado kenal lah, nah. Fadli, Dek. Uda. Deh, bukannyo si Fadli yo? Iduik je baru. Deh, samo suci lo eh. Ka kama, Dek? Ko Da, ka mangganti dulu amak. Oh, iyolah, Dek. Hati-hati di jalan, yo. Ah, halo. Ah, halo. Yo, ado a tu? Di ma kini? Ah, ko kami di pos, ah. Di pos? Ah, itu ditunggu kiro. Ko ado nampak si Fadli, yo. Iduik iyo baru. Yo lah, pai kini, ah. Ah, yo, sip, sip, sip. Sia tu anggota? Apo nah, anggota kah? Ah, nyo nampak si Fadli je. Inyo lah mati. Itu je baru deh. Tapi bana jo bana inyo deh. Entahlah, tayo inyo tayo indak, macam main domino tu, aduh. Ah, kan kusuik tu muko-muko nak, sukan nak dan. Buruak bantuak lai jomblo ya. Lai tak diputuih jo Amak Puja kah? Muribuan aja. Aduh, sakali nak tangan kotak tu, Ja. Kalau awak nan manangan, pi awak nan kanai tangan. Nyo manyawek nyo lai, tapi nyo lah langsuang tai ya, komandan, apo nah. Iduik ye baru. Yo, iduik ye baru. Nampak je ceko ah. Sama utak ni. Salah caliak ndak? Indak urang lain bantuaknyo. Iyo, inyo nampak, Dek. Jaleh, Dek, nia. Cako yang ngecek, suci. Tu anak asalnyo. Yang ngecek nyo lai. Pernah di umum mati pajai, Dek, nah. Lah, gaya se ngah, kotak samo rasai yang kanai tangan. Lah, nah, ibu iyo. Jadi, iyo, nak ka karajo lai. Jadi, mereka anak tua. Baliak nyo di sawah, wak ambek di jalan, wak tangan samo. Ma pandapek samo deh. Ah, tu, mantap tu. Ah, nang itu lagi deh, men, Cik. Samo utak deh, ngah. Pilah, pilah, men, pilah, pilah, men, lai. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Lah baliak, Cik? Alah, Mak. Lai basobok jo Tero itu? Alah. Oh yo, Mak, oi. Cako pas di jalan, Uci basobok jo Uda Fadli yang basobok jo awak patang tu, Mak. Oh iyo, tu baa, Ci? Elok lah Uda Fadli tu, Mak. Ah, iyo. Tu kanai ati lah Cici ka si Fadli tu. Deh, apo, ado-ado se. Yolah, Mak, Ci ka latang dulu mambarasiahan baju, dah. Ci. Oh, Cici. Baliak ka santa lu. Yo, Da, ado a, Di? Aku toko cako kah? Jangan kau ngecek jo Mak. Kau kayo si Fadli tu. Si Fadli ni duo talantuang tu. Kalau itu, yo dak setuju lah. Ado lah, Da. Ambo cuman basobok jo Da Fadli, se mupatuan ka anaknyo. Ado lah itu lah. Jan indak yo kau lai. Tarang ah talingo eleh kau. Alun pakak di lalang ah. Uda lah kau kong ah. ciek lai. Kalau jo inyo tu sampai bilo pun den ndak ka satuju lai dek kau deh. Caliak lah iduik itu ah. Iduik su bansaik, jua kau ka diri makan. Ado pun buek inyo lah, Kak. Alah, kau kecek kau lah. Pokoknyo asa nampak kau dek inyo deh, den tangani paja tu. Sabar se, Nak. Jangan cerita, Kak. Urang ado tu bayia pitih. Dak ado kaba paja. Sudah urusannyo basipakak aso deh. Dak ado kaba. Bayia ka indak? Batelepon aso paja. Bus, Bus, apo yang bunyi tu, ah? Caliak lu. Yo, Mak. Yo. Ha, halo. Iyo, Da. Jadi, baa pitih apo tu? Ka babayia ka indak? Sapatak tu lai ka babayia lah, Da. Tapi kini mo banyak-banyak pangaluaran lo. Nan kini den tunggu se malaki apo bisuak, ndak jo bayia. Ha, tunggu se lah akibatnyo. Iyo, bisuak pasti mo bayia lah, Da. Kan lah jaleh dah, deh. Iyo, Da. Ma ka dapek pitih. Lanjuannyo, taragak makan samba amak awak ni. Wah, iyo, lai samba lado yang makan. Taragak lo jago kawan kampuang ke. Lah. Taragak lah kawan. Rancak lo kampuang awak nak, lah lamo lo nak bacari. Ah, yang itu lah. Kabai salah kawan lo. Ah, mantap itu. Dia telepon. Ah, nomor si John muda. John. Ah, si John. Iyo ko. Si John. Ah, iyo, si John, si John. Cepat, cepat. Halo. Ah, halo. Ni, sobai, lah lamo ndak sobok sobai mah. Halo, halo, halo. Ah, halo, sobai. Ah, deh. Alah, alah. Ah, sobai, ah. Ah, deh. Ah, tu ah. Oh, iyo, iyo. Lah di ma kini? Iyo, kami lah di Sumanih, ha. Ka bajapuik? Ah, ndak usah se lah. Siko lai banyak ojek siko, ndak usah se lah japuik kami, ha. Oh, iyolah, iyolah. Iyo, ko lai ojek rami, ojek se lah kami deh. Ah, tunggu se lah di kampuang. Pokoknyo ado kalak di sinan aman. Ah, iyo. Ah, iyo, iyo, iyo. Aman se lah tu. Ah, iyolah, iyolah. Ah, iyo. Kawan baru. Wah, ka pulang se lai. Atau ado nan ka dibali lu nak? Lai indak tu ado nan ka dibali, ah. Ado nan ka dibali. Wah, pulang se lai, cari se ojek lai, Pak. Ojek? Yo. Buliah ju. Ha. Tu ojek sinan do tu, ah. Sinan do lai. Ojek tu, ha. Alah. Lu, lu, dah, dah. Indak jo nak cigak lai. Tambah jo mata. Baitu. Dingin tambah. Kopi lah ka dalam. Ui, indak. Telepon lah preman tu. Kaban je indak. salo. Halo, Bos. Ah, oke lah. Oke, lalu. Halo, Bos. Oh, halo. Di ma? Ah, kami di pos ko, ah. Main domino. Ah, yo beko lah domino tu, ah. Ado tu, Bos. Wah, masalah apo pitih kotak kan, ado bayia lah. Ah, jadi baa rencana, Bos, lai? Ah, yo, kari lah. Ah, yo lah, Bos. Ah, yo, yo. Tunggu siko. Ah, yo. Wah, dah tu. Manga bos nak buat ya? Wah, nah. Ado jo kotak apo tu, ah. Nak cair, nah, lah. Jadi, kini kamanangan paja tu, apo sampai, Pak? Alun jo dibayia lah. Tele-tele banyak. Itulah, Ja. Rencana kamanangan paja kan, nah. Tu lah telepon bos lah, nah. Suruh di minum lah. Lah, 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 lah. Pitih. Pitih salampangan nyo. Ah, ni. Bunyi. Eh, alah, alah. Tambah sehat so baliak dari rantau ko nyo, yo. Tu lah, Ja. Sehat salalu, eh. Tapi, iyo lah, agak sarik sinan corona. Baliak lah. Nambah duo je si Asim dak, Mak? Si Asim, yo. Ni lai baduo di den pulang ciko kan, ah. Tapi nyo ka rumah dulu je. Karagak samba amak ai cek ni. Biaso lah. Urang rantau. Oh, iyolah, kalau model tu. Oh, beko ado rencana. Tu. Kami kan kota dapek job deh. Hah? Pareman-pareman ga dapek job. Ayo, pareman. Mananganan si Pali. Wih, batangan mah ko, ko seruana ko. Ah. Ah, kalau kau mandanga apo ko? Oh, iyolah. Kakak ko number one. Tari lah, tari lah, kena. Aduh. Tengok deh ko, ah. Kami diagiah job. Lah lamo. Lalu je nyo bayia lai. Wah, tu nak masuk tu, nah. Wah, sia urang ni? Si Gusti. Gusti. Ni nak tahu namo kakak. Ah, yo ko tahu lah nyo nah, nyo pareman tu kan tahu deh. Ampai sajo pareman tu. Ah, tu. Nyo beko pareman lah ditelepon nah, disuruh pareman. Sebentar lai nyo tibo siko nah. Oh, iyo, mantap. Pai suang beko jo inyo. Ade beko beda lo. Ade mah ngapuak eh, dakek jalannyo, dakek biasonyo ka sawah, nah. Oh, formasi biasa. Ah, iyo. Formasi biasa. Ah, tahu nah. Kan ngarati kan, eh? Ngerti, aman tu, masalah tu. Kalau awak mamakai formasi tu, tu paralu si Asim awak biaso tu. Ah, ka dijapuik lo si Asim dak? Ah, ndak di baa lah nah. Ah, beko jo si Asim. Angkaban salah ka inyo. Ah, iyolah. Beko lah makaban si Asim tu gah. Kalau si Asim masalah bacakak tu, namuah si nah. Aman salah tu. Oh, Kak. Oi, preman. Oi, oi, preman. Oi. Duduk, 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 duduk. Kenal, duduk. Duduk. Barak salah. Kau tu batigo sajo. Masih apo si Hasan gah si Dito? Yo, nyo pai ka mall, eh, jo kumpul mall mungkin. Baduo, eh? Iyo. Dak kaban lah. Beko tu mah kaban, lai nyo koleng samo. Lansuang sajo pado inti. Ah, inti tu lah ndak. Nah, kan baru selalu jadi balik. Yo, nah. Ah, jadi baa apo rencana jo apo si Pali tu? Nyo mereka nah lah. Kini bukasat dinyo. Tangan sudah lai. Sakik dia dinyo. Manangan inyo lo baliak lai. Inyo lah apo bambuang tapi tak agak ka tai ah. Ah, iyo tu tu. Iduik je baru. Nampak je manyuta suci nah. Sakik lo ti mah je. Cemburu mah je, cemburu. Cemburu baa. Iyo cemburu ke? Nan lamak lo raso ati mah gila. Cemburu mah je. Baik tu. Sesuai pandangan inyo. Ah, kalau sakik ati an deh. Pas bana nah. Mereka ah. Kamanangan si Gus lah, ndak dibayia pitih ke lah. Ha, anu je dibayia pitih tu lah, Bos. Alun lai. Cako ka batepot banyak alasan eh. Jadi kini, Buek tangan langsung, eh. Ah, tu mantap nah, Bos. Tangan sakali, si Fadli sakali, baduo tangan. Basamo awak. Lah, manapek. Ah, doa nah. Tangan se lah lai. Oh, tangan lah kata-kata. Ini manumbuk ah. Lah. Ah, lah iyo tu, mantap tu. Ah, dah baa lah nah. Buek bungkuih se model kue buk lai. Oh, dapek, maksudnyo kalua kini lai. Iyo. Nah, kue lai. Ah, cau lai. Ah. Ah, lah, lah. Ini mak kalambek, Bang Boy. Lah jam bara hari, ya. Lah diansui urang tagak lu nak. Caliak, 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 caliak. Oh, caliak dulu nak. Nak lah. Tu si Gusti ndak? Yo, tu si Gusti tu nah. Barani paja palasik manampan muko ko, eh. Mintak kanai bae sakali lai. Ndak buliah gitu lah, Boy. Baa kaba inyo tu kawan wak. Nan lah sudah tu biasolah lai. Bilang lai. Assalamualaikum, Pak. Duduaklah santa, Kak. Iya, Pak. Soalnyo kan sudah. Ah, iya, Pak. Ah, lai ndak ado masalah, Pak. Ah, ndak ado. Mesti tenang. Sia ka tagak lai? Ah, bialah ambo tagak di siko, Pak. Ah, batua kok bakareng, bakaneng kawat, nak. Dek ndak sangajo, mula, Pak, ah. Ah, kini duduak lu, nak, baranti lu, nak. Iyo, Pak. Iyo, Pak. Yo. Salah, Pak. Rahmat. Iyo, Pak. Gusti. Iyo, Pak. Sabananyo awak badunsanak ni ndak buliah baadu. Awak tu lah badunsanak, sasok lumayan. Eleh deh. Iyo, Pak. Sabuik se ado siko, kan. Jadi kalau latihan tu awak ndak buliah balaluan jo kawan di agiah aba-aba. Awak tu lah, awak tu lah badunsanak, lah sasok lumayan, eleh deh nak yo. Iyo, Pak. Maaf, sabalun ni, Pak, ah. Lah, Gus, kan kini rancak jalan ka Pak sabananyo lai. Yo, maaf mano, Pak, ah. Karano ambo alah mancilakoi si Fadli. Karano ambo dek iri ka inyo. Karano satiok latihan, inyo taruih yang Pak suruah untuak mambawa urang tagak. Yo, salah mano, Pak. Rahmat. Iyo, Pak. Gusti. Iyo, Pak. Ah, nan sabananyo ndak buliah awak tu, ang tu badunsanak, samo dek amak satu alah ni. Anak dek amak, kamanakan dek amak, gai, adiak. Nah, jadi kini nga ndak buliah awak iri bairian lah, badunsanak. Leleh deh. Iyo, Pak. Iyo, Pak. Nah, sampai isuak ndak yo buliah bairi-irian lah, leleh deh. Iyo. Nah, awak tu badunsanak, nah. Lah sapaguruan, lah sasok kumayan, so badunsanak namonyo. Leleh deh. Iyo, Pak. Mak, minta maaf ya, Mak. Iyo. Sasek, Mak, cuko, Mak. Iyo. Pak. Iyo. Rahmat. Iyo, Pak. Gusti. Iyo, Pak. Anu kini basasalam baliak, nak. Iyo, salam. Iyo, putiah kapeh buliah diliek, putiah ati buek keadaan. Iyo, bari maaf, Pak, salah, Pak. Iyo, biaso se, nak. Iyo, Pak. Iyo. Salah, ambo lah, kawan, Pak. Biaso se dalam latihan, yo, nak. Kini panggia Fadli ni lo, Gusti. Gusti. Anu kini Gusti minta maaf ka Fadli. Jadi, Pak. Fadli, mungkin lah salah caro den bakawan urang ko. Mungkin iyo ado raso iri lah dalam diri ko. Jadi kini ko den minta maaf lah. Dek lo bisa maaf dek. Yo, Gus. Yo, Bang. Yo, ulang lai ndak? Yo. Ah, kini kamanakan-nakan amak atau anak atau adiak, latiahlah takah biaso baliak, yo. Jadi, Mak. Iyo, Pak. Iyo, Pak. tu, oi. Iyo tu, nah. Alai. Tu preman nan manangan den utang tu nah. Ado juo lah kasian dak baik ka den lah. Cak den lari lu. Woi, lari ya! Woi, awak, apa ni, sekarang ni nah? Cepat, cepat. Woi, baik. Woi, kemana lai? Woi, baduo ya. Ade! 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 Awas sampah, De! Yo, siko sudah tunggu, Bang. Yo, kecek bos yo nah. Siko nah. Itulah. Ari angek ah. Mau mereka lah. Tunggu lu, tunggu lu. Dah tangah urang barari ya. Ni dah tu deh. Lah, lah, lah. Capek lah. Tu, tu, tu. Wah, kama ka lari ya. Lah, lai, jangan lah, jangan lah ya. Panik ni ah. Bang. Tu ah. Darah, Bang. Lari lah, Bang. Woi, apo kan kau ado? Iyo ah, nak dicari kan ah. Pas luang tibo, eh. Apo masalahnyo kau, Dep? Kok sampai tangan, eh? Jan sudah tahu luang lai. Nan kini, ka bayia pitih tu indak. Uda Fadli! Weh, Suci! Cabut, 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 buat, preman! Ah, preman, preman! Cabut, cabut, cabut! Uda Fadli! Baa, Dada? Lai ndak baa, Dada? Barubaik walau nah. Jalan, jalan terus. Action. Waalaikumsalam, ya, Dek. Waalaikumsalam, Bang. Iyo. Waalaikumsalam. Action. Eh, basobok jo Teroi tu. Ulang, ya, Dek. Ulang, Lik. Ulang. Lik, apo yang Lik basobok jo Teroi? Eh, basobok jo Teroi tu. Lain. Ya. Oh, udah pada rumah, Mak. Sopan juo lo. Nah. Kamera roll, action. Ulang, Lik. Kamera roll, action. Elok lah Da Fadli jo Mamak, sopan iyo lo nah. Alah kato Mamak ko, Ga. Ini cari kamera, ulang, Lik. Ulang, Lik. Action. Dah, Mak ko ado-ado se, indak lah, Mak. Iyolah, salahkan. Action. Dah. Action. Action. Action! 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 Kamera, action! Ah! Ni, Pak, jalin, Pak Niko. Action! Ah! Action! Betul, betul. Kamera, roll, action! Ah! Action. Ulang, Lik. Roll, action. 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 Lah, agak lai. Betul ah. Roll, action. Roll, action. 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 Eh, batok ko jatuah, ah. Eh, paso, ah. Eh, batok ko jatuah, ah. Makan tu banyak, ah. Assalamualaikum. Ah, action. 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 Itu tunggu lo deh. Baru kita. Oh, sebuah lah. Action. Oh, tu tunggu lo. Deh, baru kita ah. Wah, malak surang, wah. Wah, malak lo. Action. Ah, mantap tu. Manga dari dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sanak sadonyo, terima kasih telah menonton video atau film kami dari awal sampai akhir. Dan jangan lupa subscribe channel MJA Production. Jangan lupa like, share kepada teman-teman kalian agar film kami ini ditonton oleh anak bangsa, terutama Indonesia. Mantap, mantap. Mantap, setuju, setuju. Oke, guys. Silek Production. Oke. Capek. Ah, capek. Dia kau ada jeda di depan ni. Ulang, Dek. Ulang, Dek. Ni mereka ah. Nyo maniko nah. Ah, kamera. Iyolah, kalau baitu. Ko ado rencana. Iyolah, kalau baitu.